Abedan huya, chwng nukha je chwng protibad khekhe, nischoi chwng jodi se kok tha khe protibad khekhe, aboni phol maio. Abo bagwi ang tini joto phani takhuk khurokno bwskang phano chwng bodi khe kok tha wng nangnai, maithai no bo se nangnai, chwngno bonchito khe khe, riya ya khe khe, naisle khe abono bo chwng bo protibad khe nangnai. Miya 13 tarik to tini se, 11 tarik sari o khe ano Election Commission office ni ekjon prothome telephone khaio je ani mung tongo aro, ani mung chari sukmaya bo, hwnkhe nwng Somudro Manthoh ni General Secretary hinkhe ang mungwi sa. Ma hwnkhe, ari norok je ekta ultimatum letter riha, abo chwng Nirbachon Commission office theke sanghatik chwng onutopto, chwng krok ha, abo bagwi chwng ekta modification khe ha. Hwnkhe ba ang khe saha, bo to chwng to ultimatum riha 15 tarik, jodi se 13 tarik diya khe to chwng to thanai, jodi se nang rikhe ba welcome. Chwng to nangno abono saio, bar bar nangno onurodh khaio je abono songsodhon khe di, abo je ekta bisini basa, refugee, abono no withdraw khe di hiye. Nang khe khe ba kaham, hwnkhe ang ta nangno bwkhe hwnwi nai hwnkhe, abo hwnkhe bo chwngno, ano sa loge loge nini WhatsApp da tongbe, churanto siddhanto laha, hoitoba chwng Agartala de wng, ba chini Khumulwng de wng, ba tei kuno onno kuno jagao de wng, chwng chini bo suti ghosona maimo, ebong kok phunuknai je chwng rajya sarkar chwngno je gurutto rima odikhe, abono twiwi chwng ekta gathering khenai, ebong ekta abo chini Bru bagwi oitihasik gathering khenai, aro joto sara Tripura ni chini Bru, abono no BSK wngthung, chini YBF wngthung, je wngthok phano wngthung, dono phano kabang chwngo, je abo oitihasik dino joto phaiye, chwng phano bono rajya sarkar no wngthung, je ADC government no wngthung, joto no chwng hambai jana thio, joto ongsogrohon khe man bagwi chwng kabangnai. Loge loge ang bono tini kok cheng chwngo je chwng bwskango chini bibhinno haphaini jara tongnai rok, bishesh kore Dergang theke suru kheye chini, tarpore chini tongo, Dergang theke suru khe 13 ta haphai jeta tongo, joto haphai chudino ang tini onurodh khenai je bo 31 March bisingo borok joto para chudino twiye chini je bo program, state level chwng program khenai, abono thakma bagwi bibhinno para chudri rogo bwsa jona nang ongsogrohon khemainai ebong rang collection nang bwkhe khemainai, abo 31 tarigo norok abo dikhe chwngno report rini wngthok. Tini ro muri haphani jara chudri tongnai rok to bono, tini no last date chwng 4 tarik April, abo chwng proti bosor nai, bibhinno bosor ni dekheno, taklai phano chwng puja ni je 20tomo puja, aboni ai bey, abo hisab rinai. Loge loge chini haphai ni je tohbil tongo, ai bey, abo phano chwng abo 4 tarik April no chwng rinai. Ang boye ang joto nok chaio, sot sot ate nanai, joto para chudri rok phongthok, haphai chudri rok phongthok, khoba bai khe khoba ni hisab tindi, khochi bai khe khochi ni hisab tindi, khoros wngmano, khoros obossoi wngnai, kintu abo khoros wngphano ekta transparency ba sochota abo dikhe labiye joto samung tangni wngthok, ebong tao phano jekhane para chudri khaya khwmarok, jara hoito biye bochini songromang to khaya phano, tei dol phano khadi, karon chudri sara chini somaj kuno din unnoti wngya, ebong chwng khna reliable source, chini customary law, cabinet ni matang khiye, Rajyapal ti sola hiye, ang boye bo chini, jokhon chini customary law pass wng phainai, abole tre keha bo chwngno yaksi bai simaya, tang pho se simaya, abole yaksi sinang le kok torma, chwngno naisik pho se kok samaya wngnai, ang boye chwng joto, ang bono kaham khe sinio, bo ano sao, phano oro ami to apnake bhalo kore chini, ang bo sa, sir, ami to apnake bhalo kore chini sa. Thik ase, jai hok, je wnglaiha, bono tini withdraw khe, bo revise khe, bo bagwi chwng joto hambai, chini union rokno, jotono chwng kha kaham kha kaham, ebong Bru Songrongma thong ekta oitihasik joi, bo joino chwng joto khala rwngthok, bo Bru Songrongma thong protibad khe khe kintu 3 din, 2 bosor por khe Bangladeshi go back khe chwng. Abo bagwi chwng bono je bo chini ekotani joi, bono joto yaphar khogwi chwng bono kha kaham yaphar nangnai. Bo chini ekota, ekota joi. chwng je protibad kheya, boni ekta success phaiya. Sabsitai ang Rajya Sarkar no chini Bru Songrongma Mthok wngwi ektu appeal khe phinai, churanto bhabe appeal, ebong shudhumatro appeal ya, imploring appeal khenai je chini Bru Songrongma Mthok ni dirgho din ni je dabi je chwngno suti ghosona riya wngma, abo tao phano karjokori khe ya wngmano ang Tripura Sarkar ni khetre ba onurodh khenai, mane onotibilombe chwngno bo sapta no bisingo mukhyamantri bai malai wngma sujog khe chini bo dabi, bo dabi no puron khe man bagwi jothajotho bebosta lani wngthok. Pasapasi chwng khnaha je chini TTAADC sarkar chini bo Songrongma puja ni bagwi suti ghosona bagwi borok gazette notification khe hai khnao. Abo bokho chwng chini ADC government no bari bari khe chini pokho theke joto kha kaham khakchangma yaphaiye chwng joto chini bono kha kaham khakchangma yaphainai. Tre baya juralu bhabe Tripura sarkar no dabi khaio chini saha suti ghosona ebong Kaubru bono obossoi obossoi fulfillment khe wngthok, a jaga chwngbo nischoi chwngno lama kwrwi hwnkhe chwngbo tangkhe lama phano mankhainai, bo message riyeno tre baya jotono bari khe kha kaham khakchangma yaphaiye tini phaimani bagwi bari bari khe ang nije phano kha thung thung khe ma tongha, ebong tini je chwngno refugee hwnmo abo withdraw khaiye, modification khaiye, corrigendum khaiye, abono je uchit bul saphiya ro chwngno je refugee ya, chwngno migrant hwnwi je sentence use khemo, abo khub gentle, khub bhodro, khub nomro, khub khnathoma, abo moye bari khe nini Election Commission ni protinidhi ebong Election Commission ni je commissioner no bung se bo file move khe bini khnao, abo moye chini pokho theke kha kaham khakchangma yaphaiye tini ni je kau, jono kau songkhibo kau salaimo, nono pairiha, jotono hambai.